Mông anai Jrai New Free bơni abih bang wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng mơdah tơlơi yet lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi hling hlang truh ƀơi lŏn ala tơpơngư, laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ană čar kơmar ta dŏ rŭng răng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông hrơi anai. Yua anŭn tơlơi hrơi tơm brơi, laih hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, hmâo kơ tơlơi ană ƀôn sang tŭ čŏk hia. Laih dơ̆ng tŭ rơngot hning, ƀu thâo ngă ôh hiư̆m pă tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn tơlơi anai hmâo gah anih kring plơi Hra, Sai Phang, kơ hmâo tơlơi ană mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta phrâo pơtŭ ung mô̆. Laih dơ̆ng nao đih sa drao, đih apui. Yuan pia sinh đẻ anŭn. Samơ̆ Yuan ngă mơneč hiư̆m pă, nao triệt sản nao gơ̆. Bơnai nao gơ̆ mơ̆n pluh tơm thŭn đôč, 18 thŭn. Yua anŭn mơ̆ng 18 thŭn anŭn lĕ truh 20 thŭn anŭn hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh 18 thŭn anŭn gơ̆ nao đih sang ia drao lĕ, brơi nao triệt sản nao gơ̆. Yua anŭn ñu plư ƀing bác sĩ lĕ, bác sĩ Yuan anŭn ñu nao biă pơrkơi ñu lĕ, ñu lĕ bơnai anai lĕ, ñu kiăng khăt truh ană. Laih dơ̆ng, ñu hiăp pơ bơnai, ñu hiăp pơrkơi anŭn, ñu hiăp pơrkơi anŭn, bơnai ih kiăng khăt truh ană. Laih ñu hiăp pơ bơnai ñu dơ̆ng lĕ, rơkơi ih kiăng khăt truh ană. Anai yơh dua čô anŭn dua ung mô̆ čô ƀu thâo ôh. Jing gai thuốc mê lĕ tlŏ hĭ jing khăt kiăng rơkeng khăt truh ană hlâo jing. Yua anŭn tơlơi pơmĭn tơ kơ păk lĕ, păk lĕ pơ anai hiư̆m pă. Hmư̆ dua ung mô̆ kơ anai tơlơi yet lĕ rơngot yơh. Čô lĕ ƀu hmư̆, čô lĕ hmư̆ ôh. Yua anŭn jing Yuan ñu ngă mơneč ƀôn sang. Anŭn ră anai lĕ ñu ngă ƀu djơ̆ ñu kiăng thâo kiăng đĭ piar ană ƀôn sang Đêga ta pô ôh. Ñu ngă anŭn lĕ ñu hiư̆m pă ñu kiăng pơrai pơluč hĭ phung djuai ană ƀôn sang Đêga ta. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot biă mă. Anŭn lu mơnuih ră anai dơ̆ng hmâo kơ anih kơ Dak Lak hmâo mơit tơlơi hrăm ar. Kơ tơlơi đôm hơnưh Yuan. Đôm hơnưh Yuan anai hiư̆m pă. Mă mơ̆ng thŭn 2019 dih. Truh ră anai hmâo 350 triệu laih đôm hơnưh. Mă ƀiă đôč mă. 50 triệu đôč mă. Samơ̆ ră anai tơm gŏk tơm lai laih hmâo 350 triệu đôč. Anŭn rơkâo ƀing ngân hàng ƀu pap rơdŏng tah. Kiăng sơmă mă lŏn tơ. Pơmă lŏn ka djăp lĕ mah, mă lŏn sang. Mă lŏn hma ta ka ñu djăp. Pơmă hĭ wơ̆t lŏn hma, wơ̆t lŏn sang tơ anŭn kơ či ƀơi kơ dŏ tơ. Yua anŭn anai ană ƀôn sang ah, khăp pap mơ̆ng tơ ih abih bang ană ƀôn sang ta anai hmâo tơlơi hơdip ôh. Anŭn anai mơi brơi tơ ih sem lăng ruă ruê kơ tơlơi anai brơi tơ ih thâo pơmĭn klĕ. Ta dŏ Yuan sui laih. Laih lŏm ta kơ ñu ngă, laih dơ̆ng đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Ta pơmĭn mơ̆. Met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ hăng tơnap tap tŭ čŏk hia ră anai. Phung sơdai ñu hăng anai ñu pơdjơ̆ brơi ia drao ma túy. Ih ƀuh mơ̆. Djăp mơnuih. Mă mơ̆ng kring Phú Yên, laih truh pơ Kon Tum, truh pơ Gia Lai, truh Dak Lak, lu mơnuih. Djơ̆ ma túy abih yơh. Hơnai lĕ ană Yuan ñu hmâo sĭ tah ma túy ñu brơi Jrai dăng Jrai ta mơ̆n. Pơngă dăng ta pô. Yua plư djŭp hăt, djŭp ia drao ma túy anŭn. Mơ̆ng blung ñu brơi čŏp, djŭp đôč đôč hiư̆m pă truh thŭn. Kơ juăt lĕ anŭn truh blan, truh blan juăt lĕ ñu sĭ yơh. Lăm sră ñu sĭ hiư̆m pă ñu sĭ, ñu hmâo ñu sĭ rơgeh. Ƀôdah 10.000, 20.000 hmâo ñu sĭ dih. 500 hơwăt ih djŭp. Pơ ih mă bruă lĕ hiư̆m pă. Mă bruă anŭn đĭ pơmă ñu lĕ 200. Hrơi. Pơ ih djŭp ñu hơwăt ih djŭp đôč anŭn ñu 500. Păk pă mă. Ƀôdah ih ƀu hmâo ôh, djŭp mơ̆ng drơi jăn ih ƀu mơak ôh. Ñu ruă drơi jăn rŭng răng lŏm ta, ƀuh kơ đa ñu sĭ lŏn. Đa tlĕ ƀuh apui, tlĕ apui ƀơi mơnŭ, tlĕ mơnŭ rơyah sĭ kiăng hmâo hăt djŭp tơlơi anai. Amĭ ama khă ƀơi anăm jing tah. Pơ iâu kơnuk kơna, kơna nao krư̆. Pơ nao krư̆ hiư̆m pă, pian tơlơi čăm piêng, truh tơlơi djai đa. Mơsĕ tơ anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi grăp mơnit mông, mơi mơđung tă kơ ană ƀôn sang Đêga ta brơi thâo. Răng bĕ, laih dơ̆ng thâo, weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi soh sat. Anăm ngă git gơyâo hăng kơpul Yuan lu đơi ôh. Anŭn ơi yă met wa khŏm dŏ đưm đă hlâo dih. Ih ƀuh laih, ñu pơtă kơ pô rĭm čô ta thâo. Hơdip hăng Yuan anai. Ta hmâo mơneč kah ih dih hơdip. Anŭn met wa khŏm dŏ đưm đă hlâo dih ƀu hmâo tơlơi tlĕ dŏp. Ƀu hmâo tơlơi, ƀu thâo krăn ôh ma túy, ma túy kơnơ̆ng ta lăng mơ̆ng phim đôč yơh. Ta ƀuh. Ƀu pơnah tơlơi čăm piêng anai dih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, truh pơ sang anŏ ta pô yơh. Ia drao anai ñu ngă. Pơ ƀing kơnuk kơna ñu mă kơ ma túy anŭn mơsĕ mơ̆n, ñu ƀu mă ôh kơ ƀing sĭ, ñu mă ƀing djŏp ră anai. Ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi ñu mă hiư̆m pă, ƀing ñu tăm cung cấp brơi tơlơi sĭ kiăng prai ană ƀôn sang Dêga ta. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ñu thâo. Ñu rơ̆ng ngă ƀơi. Ƀuh pô sĭ, ñu mă ƀing djŏp. Tơpul tơlơi phă dlê kơ kaĭ mă phă kyâo pơtâo. Mă pơtâo, mă kyâo ta. Ih lăng ñu ngă. Ñu mă ôh ƀing blơi dih. Ñu mă ƀing anŭn pơkiăng kyâo anŭn. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang ta anai ƀing kơmlŏm anai čơ dlê, čơ kyâo, čơ čư̆ čan ta prai, čư̆ čan ta hiư̆m pă. Kyâo. Pơprong, prong ñu mă ôh ƀing kơmlŏm. Ñu mă ană ƀôn sang anai trôm kơmeh ngă sang anŭn. Čŏng lĕ ngă sang anŭn ñu mă. Ƀu ƀing kơnuk kơna ñu nao, ƀing Yuan ñu hiư̆m pă, ƀing kơmlŏm anai. Čơ dêh container, dêh prong prong tăm yơh. Mă kyâo ngă sang. Hiư̆m pă lĕ. Ñu mă mơ̆ ñu ƀu mă. Ñu lĕ kyâo nhà nước, kơ pơ ană ƀôn sang anai ñu čô anai čŏng mă kyâo anai ngă sang đơ pơtih, đơ pha đôč. Tăp năng đơ pal đôč yơh. Pia kơ lĕ sang phak. 2 triệu, 3 triệu phak. Ih ƀuh yơh. Čơ mă kyâo djuh, kyâo krô, pia kơ sang tŏ pui, răm pui. Lĕ sa tŏk ñăm pui, ƀôdah dăng ăt pia. Kiăng kơ sĭ ñăm đôč. Ăt phak 1 triệu, 2 triệu mơ̆n. Anŭn ta lăng anai či ƀơi tơlơi tơm tư̆ tơm đơr mĕt wa. Ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr ôh, ană ƀôn sang ta anai. Anŭn ka ƀu thâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng hiư̆m či jing tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Tơdah ta ƀu hmâo răng, tơdah ta ƀu hmâo mưn. Anŭn ƀing ană ƀôn sang Dêga ta iâu rai mă anih kơ tơlăk, iâu rai kơ mơi lĕ hiư̆m pă mơi ngă anai yơh. Lŏn sang kăn djăp, lŏn hma kăn djăp, hơget ñu kiăng mơi mă bruă tơ. Mơi ƀu hmâo tơlơi hơdip tah, čem ană biă ƀu hmâo gơnam čem, mă bruă hrơi 200. Phŭ hô kah hmâo hĭ 300. Mă bruă đôč đač anai 200, 150, anai či rŏk phuč kơphê, pơpăp ñu, tuñ kơphê, ƀôdah tơlơi čŏng tơpâo, pui pơplôm. Tơ 200 tơ anŭn yơh đĭ, 150 tơ anŭn. Ur kơnăp mơai tăm gleh lar ƀu dưi tơ hơdip tah. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui anai abih bang kơ mơi laĭ pơtă pơ anŭn ană ƀôn sang brơi tơ ih thâo pơmĭn. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn. Ƀu hmâo pô hlơi ôh črâo pơ adih črâo pơ anai, ta pơmĭn ta pô. Ta pôl tơlơi hơdip ta anŭn, ta kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, ta tui ĕp. Laih dơ̆ng, ta kiăng hmâo tơlơi mơdrŏng sah, ta ngă hma. Ƀu djơ̆ hma tui ĕp ta, ta tui ĕp tơlơi. Anŭn tơlơi hơdip anŭn hmâo tŭ lu mơnuih lĕ ruă ruê, ƀu hmâo tơlơi hơdip tah. Kơ hmâo tơlơi hơdip dŏ hơnih ur anih. Hiư̆m pă ñu hmâo tơlơi jing mơ̆. Ƀu hmâo ôh mĕt wa yang ƀôn sang. Ih thâo ih dŏ hăng Yuan anŭn. Ih khŏm pơkơdơ̆ng kah ih tui hơdip. Tơdah ih hơdip hăng ñu, ih ƀu hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng sĭ, ih hmâo tơlơi hơdip sai huă ñăm ƀơ̆ng ñu nao mă ih kŏ sai ih, mă ih kŏ ñăm ih. Ñu nao pŏk hĭ sang ih, nao yŏng hĭ sang ih. Sĭ dŏ ƀơi anai anŭn ih đih. Tlĕ ih pĕt hyu, ngă hma pơdai. Hmâo tơ mơ̆, tơ mơ̆ ôh. Yua anŭn tơlơi anai lu mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ čruk lan. Lĕ dah čơkrŭ, đuaĭ kơdŏp arăng ngă sat ƀu hmâo prăk. Lĕ tơ ngă hma ƀu hmâo dlai. Mă bruă lĕ ta hmâo bruă. Hiư̆m mơi hơdip dơ̆ng anai. Anŭn yơh. Kiăng hmâo tơlơi hơdip kơnơ̆ng ta tui ngă ta pô yơh. Nao mơ̆ng tơlơi djai kah hmâo tơlơi hơdip. Hơdip hăng Yuan yơh anŭn yơh. Ih thâo Yuan ñu ƀu lui ih săm ta lơ̆k ôh. Hă anai ñu mă. Mŏ ih mơki ñu mă, gŏ ih kơdih ñu mă, sa ñăm ih, trĕ ih mă, thăng nô ih mă, ană biă ih. Ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Hơdip ih či pơdrŏng hơjŭ. Đa lu wa ta dŏ lŏn čar Việt Nam, đa mă bruă Yuan, ñik ñak kơ mơi kơ pơhiăp, đa mưč mač, đa lĕ pơtâo, đa lĕ mlŭk. Pap ñu mĕt wa. Đa lĕ pơtâo, đa lĕ mlŭk, đa pơthâo phô. Anŭn tơlơi pơtâo mlŭk đa abih bang bruă. Pơ ta rơgơi, yua kơ ta ƀu ngă ôh. Pơ mlŭk tơ kơ mơi lĕ mơdah đĭ lĕ. Pơ ƀing rơgơi, yua kơ ƀu thâo mơdah đĭ. Yua anŭn yơh, ih hiăp mĕt wa, ih ƀôn sang ană mơ̆n. Ƀing ih mă bruă asâo Yuan, hlơi pô mă bruă asâo Yuan. Ƀu djơ̆ kơ lĕ kơ abih bang ôh, kơ lĕ hlơi pô mưč mač kơ mơi amăng trang Facebook, ƀôdah prăk YouTube kơ mơi anai lĕ. Mơi thâo anăn, mơi ƀuh, ƀu djơ̆ mơi thâo ôh. Mơi thâo rup ñu. Mơ̆ng ñu bình luận kơ mơi, mơi lăng trang cá nhân ñu hiư̆m pă. Jrai hă Yuan hă, mơi thâo. Ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh. Pơhnar hă ñu mơi thâo mơ̆, Đê hă ñu mơi thâo mơ̆, Jrai hă mơi thâo mơ̆. Yua anŭn mơ̆ ñu hmâo kơm ôh jing, tơlơi ñu bình luận kơ mơi. Samơ̆ mơi hmâo hil kơ ñu ôh. Mơi brơi ñu lăng kơ ană biă ñu. Mơ̆ng anai pơ anăp, lĕ kơ ñu pô hiư̆m pă ñu jing. Yua anŭn tơ, mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang, ih ƀôn sang. Ih hmư̆ tơlơi mơi mơtă, tơlơi ră ruai. Tui hmâo tơlơi rơngot kơ anih plơi xã Êa Phang. Hmâo nao xã Êa Drao, hiư̆m pă ƀing Yuan, wơ̆t si trŏ ih ruh ană gơ̆. Mơ̆n pluh dŭm thŭn đôč, 18 thŭn trŏ ih ruh ană gơ̆. Laih dơ̆ng lu mơneč ñu ngă hơdră mơkăn dơ̆ng. Laih dơ̆ng gah krih klăk hmâo iâu ră kơ mơi lĕ. Đom hnưh ƀu dưi tloh tla ôh, kiăng nao mă sang, mă lŏn, mă lŏn hma, mă lŏn sang kơ djăp, 350 triệu. Anŭn ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng kơ mơi tlâo hmâo tơlơi pơhing grăp hrơi mông ƀing đung Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ih sem lăng, bơni abih bang ƀôn sang.